nameki ũvika. Lakini utamwakilisha. Lakini nimemwakilisha. Sweet waku wa ngoonĩ mũno. Sweet, ai, ĩtunda yakwa ya ngoo. Ĩsu nasakuĩte we. Nzamba ĩsu ĩthaa yĩ ngoma. Ai. Ũnasakuie. Ndona ũndũ ethaa uswĩtie we. Kabisa. No kuna mũndũ akalecha nthĩ kwa kwenye mũnawe. Ũsu ndwĩsĩ ũthaũka nakwa e vakuvĩ. Ũnasakuie mũsakũlũ nĩkĩ? Nĩ vata nake, nũndũ mũvaithi ya mũndũ, ũkethĩa mũndũ mũna raimu. Ũkethĩa mũndũ yani nĩ mũndũ mũna raimu, kila kitu. Yes. Ni vibe yako. Kwani wamwendie nũndũ wa wathi kana wamwendie nũndũ wa kwĩthĩa nĩ mũndũũme? Aiye, ndiamwenda. Nye mũsakũlũ twendanie ona before tũlikĩte wathinĩ, nũndũ twendanie twĩ high school. Ĩndĩ kwani ndamanga wĩ serious nĩ wa wĩyu? Ii. Wĩ mũka mũsakũlũ kwa kuma wĩyu? Aiye, no ngũnũ wera. Nĩtũmwĩta Alosi. Ũwĩsĩ waku na ngewa mbingĩ na nendete. Ĩndĩ wĩ kweli, yu wĩ mũka mũsakũlũ, kĩveti kya mũsakũlũ. Mũsakũlũ twĩkalĩte myaka 6. Wĩ ndoanĩ? Kwa wana ndoa. Ndoa bado, lakini twĩ ovo. Kwani mũlio twana ija mwetelele kĩ? Aiye, kũtwana no tũtwana twina mĩtũkĩ. Nĩ kyaũ kĩla mwetelele kana nĩ kyaũ kĩla ũw'a? Yu kwĩtawa kũ date. Oh, you are dating? Yes, we are dating. Shabiki kama vitu ndo wakati mũtavisa na mweka yo nukuka. Nĩona hata mũtoko, nĩona hata mũtekuamini. Kwinezekana mũthenya ũmũnthĩ nĩtwĩ nake mũndũ wĩ mũsakũlũ, nake mũndũ wĩ kawayũ. Ĩndĩ kĩveti tikyo kyoka. Kĩveti tikyo kyatũma. Mwezi wa Kalanga mbe pamwe nthĩnĩ wa mitandao nĩ kũrũra kabisa. Asante sana. Tũthoche kawayũ, by the way, tũthoche kawayũ nthĩnĩ wa mitandao, nthĩnĩ wa Facebook. Jamaa wetu anaitwa Patrick wa Mololo nthĩnĩ wa mitandao kabisa. Karibu sana. Patrick wa Mbondo. Ndiye kawayũ watomela kabisa. Kĩla mũndũ onthe alike athoche kawayũ ndo smile neza na kuma. Kwanza wa TV nĩ, mbona smile mbee wa TV? Nĩ smile yau. Mambĩtaa smiling machine. Smiling machine. Serious? Na wale kabala nini chao na kwa nini wande? Auwe. Ndikuteka. Pale wane mũsakũlũ ata. Mũsakũlũ nĩ mu handsome. Kubani kende, bani bo. Ai, ba ndo ebo. Vai kĩndũ. Ah, bu vai kĩndũ. Vai kĩndũ, no kan box gani? Brown skin, tuye na brown skin. Asante sana kawai nĩ kũmũthekeni jambe nũkĩtha iwoka. Andũ angĩ nĩmetaa makalea kũka by the way, kana ũkethĩa mũndũ akwatana. Lakini mwene ngetwa it's time. Na nĩ ũtukũ by the way, nĩ ũtukũ, nĩ ũtukũ. Kwa mwĩĩtu. Wethĩa yu naona inyakwa ya masista atatũ syaanĩw'e ndakaesa kuona mũndũ ũtukĩwe masaa mavike vau yu. Lakini we nĩwatukĩwa. Nĩnatukĩwa na nĩ mwĩĩtu. Nũndũ no twĩ, nũndũ wĩ mwĩĩtu. Na nũndũ twĩkũna kĩĩ, nĩ kana wĩse at least tũtamina ũseũvya brand. Nĩw'o. Kawayũ wĩsĩ kwĩthĩa kũkuvĩ yu. Ĩtembea mtaani. Ũtende nomanĩka kĩla vandũ vonthe Ũkambanĩ. Nĩ mshukuru, shukrani sana kwĩtha woka. So, twambe nĩ kĩlungu nĩ karibu sana kĩndũ kya mbee. Ĩka Kawayũ wĩtawa ĩsyĩtwa yĩngĩ yĩva? Nĩ masyĩtwa maingĩ. Masyĩtwa makwa real. Masyĩtwa makwa real nĩtawa Philomena Wayũa Mũthama. Ĩya nye Philomena. Ũga Philomena. Ndũkayore na ĩ uma. Ũga Philomena ingũtwa eka ndete ndete. Philomena. Wĩtawa ũyu? Ai, mwenye ndũkĩteka. Mbĩta Kawayũ. Isi mbona ti common mũno Kamba? Nĩ common we. Philomena. Wĩsure ti common? Haya, inja. Nza kwa naĩ. Tia na deal na kana kinda kwa na mũno wĩtawa Philomena. Ah, nakuwa kwa ndavyo. Okay. Rĩu nĩyo ĩsyĩtwa yakwa. Okay. Wayũa. Ĩĩ, Wayũa Mũthama. Wayũa nĩ watwaiwe. Wayũa yu. Ĩĩ, Wayũa. Yu Wayũa nĩyo ĩsu yu Kawayũ. Kawayũ. Ĩĩ, short form ya Wayũa nĩ Kawayũ. Na waze yĩngĩ nĩ nyaũ ĩndĩ surname? Mũthama. Wĩ mwĩĩtu wa Mũthama yu? Nĩ mwĩĩtu wa Mũthama. Mũthama no wenda kwĩloela. Ũyananga ĩika yake. Aiye, ti kwananga, kũseũvya brand. Okay. Kawayũ mũsyĩ nĩ va? Mũsyĩ kwitũ wĩ Mananja. Aja. Oh, Mananja ũmwe? Mananja. Kwa Martin Muloyu. Ĩĩ, mũsyĩ nĩ kuku. Numĩte kuku. Mananja nũmwĩsĩ? Ĩĩ. Yu na numĩte kuku. Ĩĩ, nĩ mwĩsĩ. Na syana syake ake na wa Mumbua. Na wajua wote. Okay. So kũu nĩko mũsyĩ kũkuvĩ? Ĩĩ, kwĩ kuo mũsyĩ. So Mananja nĩvo umĩte na ũnetie mbandi Mananja Queens. Mananja Queens, ĩĩ, Mananja Queens. Okay. Kuku ĩĩ yaku nĩ mbandi ĩzoka ĩĩ, nĩsĩ nĩ ũtani we, mũtwaano we, no mũtwaano we. Mũtwaani na mũtwaani ta mũsakũlũ, no mũsakũlũ mbandi yake twĩka. Mũsakũlũ eta mbandi yake twĩka. Mũsakũlũ ndaĩtaa mũsakũlũ ũsu. Oh, wende nini nde Ndovoine, Ndovoine. Ai, ona ndakamete, ona Ndovoine Superstars. Ndakamelo meta. Iya aja. Mũsakũlũ yavumie ngũkuvĩo. So kwa kuvi, no mũsũvya mbandi, no mũsũvya mbandi ĩmwe mũkaitwa kana yu kĩla mũndũ onthe kwa kuvi nĩ kwĩsa kwanania ati nĩ mbandi. Nwĩsĩ bado mũsovetie mbandi bado kĩla mũndũ no ũmanthĩla mwena. Kĩveti kĩna wendo. Baba. Kĩveti kĩsathi wendo kethĩa. Wai, kĩla mũndũ no amba ũmanthĩla mwena wake. Yes. Kũu nĩ kũmaanisha kana kwa kuvi ona vailu, ona mũtwaanĩte. Ona mũkũnaa syĩndũ, no ũseo ũkethĩa kĩla mũndũ na mbandi yake. No ũseo kwĩthĩa kĩla mũndũ ena mbandi yake. Ndakĩia kĩla waĩte. Kĩla mũndũ aĩlĩte kwĩthĩa mbandi yake. Nũseo, nũseo, nũseo. Kwa hiyo nĩkyo kĩtumi, of course, nĩ mbandi yaku. Na kwa Mũsakũlũ nĩ vaasa na kwenyu kana ve ũndũ mũthengeanie nakw'o? Ti vaasa mũno, no distance ya kũthi na mota. Mũndũ nĩwambĩa nĩ mwasomie mwe. Twasomie, mbona nĩw'e Mũsakũlũ tumanĩtie high school? Eh? Tumanĩtie high school, kuma nĩ form one. Nake Mũsakũlũ nake ambĩte nake, ĩvinda ĩyo kũna rap. Nake yu tia ya kũna twakũna. Onaku? Twakũna Ngengeton. Serious? Amberton. Serious? Twaina. We no wina Ngengeton. Ĩla ya mũngengesho fasha. Yu twambĩie isu twakomanĩie school. Niko jaba na zide kukatema. Ĩla no za nyanga hiyo. Hakuna kuneka inaku. Kata ila kona kukuneka vazi wakamatu. Ngũkũnĩe kala naina. Ĩĩ. Eka ngũkũnĩe. Ĩĩ. East or West, home ndio best, kikao na marafiki, kumbe ni kujiwesti, jakileta nare, ongeza makale, kikaenda cheini, nikabaki na pain. Si ni zile chocha za kina Gasheri, zilifanya mimi nivurugane na Mary, kumbe ni mamito za ngwai, jaba na tei, from there chuki nilitokwa dina fei, nilipuzilia madhe, akinikanya, akiniambia nisifanye, mimi nafanya, ikawa ni mchezo wa paka na panya, nilimtoka do hadi tenje na sanya, walinichezea, walinifanya gatoi, niko na mtoi lakini sina boy, na ni ile kikao ya kupitishanga ngwai, sahi my life imekuwa tu ni oi! Kwata, kwata mwa. Ah! Ĩndĩ no vanu nduni mwa. Niko vanga naye, niko na boys, niko na mtoi na una boys. Niko na mtoi lakini sina boy. Kwani misali ĩsu nĩ yaku? Ai, nĩ ya ũngĩ. Ĩndĩ ũsu kote wathi witũ, yu twainĩte Mũsakũlũ. Yu twambĩĩa kwina, twambĩĩie na isu sya Gengeton. Ĩndĩ no nzanĩsya mbee waku. Ĩndĩ kwani nĩ kwa serious ata na wathi ũũ wa kwamba we? Ii. Ũkũthika kĩndũ kya kũtobasha kusema kweli. He, ngangũtavya vala tumĩte Mũsakũlũ yu. Eh? Ah, vai mũndũ ĩsoli. Mũisyoka? Tũisyoke ĩtina. Tũisyoke ĩtina mo. Kũsyoka, vaisyokeka. Vaisyokeka. Asante, mũtazamie Kesliza kama ni mbaya. Hey. Ekũrĩ mwana, ai, shoka tashika. Yuko na kwanza iwe tamoyo. Ndizi kana none namba ithino na vindi jo. Nye. Eh? Ah. Ĩndĩ kwa ndithani innocent yo. Vayo na kũndũ kanza nisi. Wana nile kwa mwana. Ndika vandu nza. Nile silent killer. Yes. No bongo waku. Yo, yo, nĩ kala na kwa yeyo. Yo, yeko tene kiwe sibitali va Pipeline. Nĩkĩ? Ndiye we ndienda yani. Alafu nũndũ nĩ thani smiling machine. Kama kama hivyo ni sawa au hiyo. Na kona smile yo, moyonthe. Basi jana kama kumete koteka wewe sana ĩndĩ, Kimbo. Thika mitambo sawa mũno biũ Tobias Felix, eta mũno director Tobi. Sio director vitu, ndio na kilunguni kabisa. Jodes Masheta kambia ĩndĩ kawayo, karibu sana. Mbona unasmailia every time? Wow. Mwana kumwai. Hadi na blush. Mwana kumwai. Wapi Cheleni Machakos Town, eh? Well, Machakos County. Mambe mendele chapor kabisa kebele nesa mũno mwene mulio ĩndĩ ndaukie kamwe ka Kawambu. Okay, usime kwa rende. Membe tite saila ta tonela ndilo mitambo kabisa. Ni Kawambu, no, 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 zanezi. Ningo wandija design mele zanezi yo ndani yaku. Ndũkĩteka. Ona, ei. Ĩndĩ kwani kwendo, ĩndĩ, ei. Nye kwani nĩ thani kĩndũ kĩthũku. Serious? Kĩndũ kĩthũku mũno. Nĩ no nĩ kĩndũ kana inyo na maana yo, ono mwitu na kijoka yeye yako na no wathi we. Ai no wathi tu. Kumbe na kunenge na kumbe lo. Ai, na kwa yu vala numĩte yu. Mũsakũlũ. Mũsakũlũ tumanĩte kuma nĩ form one. Ĩndĩ no mbĩa kũthi waku yu tuneno kweli, yu twĩ serious. Twĩ serious. Kumbe ile Mũsakũlũ na mũndũ, yu mwavĩta nake. Ah, kia Ngai na ile ũvĩta nake spear. Ĩndĩ. Spear, no isi spear. Nũkũnai? Ye. Nĩ kwanza, kijambe na mbuzi wathi zuwa, nĩ zina zoizi mũndũ neza. Ĩkina la mũkinyĩte vau. Nĩ wasongete ĩkina ya. Ai, eso, ĩkina ya Kativo iko tai. Kativo na kina u. Nĩ yao. This is ya Michael Jackson. Uzi Michael Jackson wasong, no, Kaewa. Kana Kaewa, yes, Kaewa no. Aye, Kaewa enda na mweno uwe. Kana ho, Kaewa no uzi kina. Nĩ wezi. Uzi wathi wa polisi, yes. Kaewa no kina, kwenda mkwela monge, ni wezi kina. Yu, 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 yu. Nĩ uwa. Nĩ uwa na ndize kũla yaumie na ethĩie nzungi. Nĩ ya Michael Jackson. Michael Jackson wasonga uyu. Apeka zina kwa zonga u. Nĩ mwe nini mũno vyũ ndola mailo zonga u. Na nini vyũ. Ne, na andũ motala. Nĩ mwe sister wa Kativo, ila mwe ndola. Sister wa Kativo, ye. Na kazi ngaketwa John Mola. Ona kote asu. Ndisa ve mũndũ ngalo loketa kina kina. Bina. Ĩkina yu ĩbina. Ĩno nĩ mizaba unasongi u. Ndiye senye na ethĩ yo ndisonga. Nũndũ wenda wathinĩ. Ĩkina ĩkoka mũtwe ũkethĩa. Manga mana thĩu nĩ zonga yoka. Yĩu ndwĩsomana. Andũ tenu aiye. Nĩkĩ? Na kĩatũ kĩ? Kero kethira ndumia ndo nzo mbundisye. Ndũtonya. Nĩngumia tu YouTube kĩla vandũ mbundisye. Nĩ mama, okay. Umia. Tigo? Twimina tũkĩne kinya yu. Yu. Yani, kangũtavya by the way, kũvũthya mũndũ, ndũkavũthye mũndũ. Ndiĩsĩ kana Kawayo wĩsĩ tũndũ twingĩvĩte. Aki. Ai. Nete mũseo kwĩthwa ngũvela mbicho vawe. Nĩwĩsĩ kĩthĩa andũ meona, imũvela mbicho ũkete vu TV-inĩ kĩ, yu nĩ mũndũ wĩ, mũndũ wĩ, mũndũ ũũ nĩngũĩkanasya nayo na TikTok. Kumbe ũmwe e story yake ũkwenda kwĩyelesya. Twethĩa nĩ mũndũ mũkye mũno vyũ va akilinĩ, na ũtonya kũadvise andũ maũndũ maingĩ. Mũndũ kwanza wĩsĩ maũndũ maingĩ na bado waveniwe mali yake, nĩ ambe yu asũngaa, nĩ kana wĩthĩe mali. Analilikana syĩndũ sya kwa, ndaulikana syĩndũ isu kũkuvĩ kũla. Wala, kuondoa stress. Kuondoa stress. Ayu kĩthĩa andũ maimanyaa syĩndũ imwe kũkuvĩ. Nĩkyo kĩtumi wonaa, nĩkyo nakwĩta. Nasya Kawayo, enda katambo ma kelĩtu kaa. Kelĩtu kaa keũnze. Wathi wĩ nĩwambie ũtrend kĩndũ kya mbee. Ũla ũterekodi yĩtwe. Twĩ studio. Twĩ studio, twĩ studio, twĩ Wĩkĩte na headphones. Ai, ndũkĩteka. Kwani wathi wĩw'ĩte kũwĩw'a. Wathi mũno mwĩta, mũno mwĩta waini. Wathi, kyo ũndũ wĩthĩaa, wathi woka akilinĩ mwandĩka. Mũnandĩkaa mwelĩ? Ĩĩ, twandĩkaa twelĩ. Kumuna mwa mũkanga mu. Aiye. Twakĩtie video call. Video call, kwani mwĩkalaa ĩmwe? Nĩsĩ saa ingĩ mũsaĩ wĩthaa wĩanĩ. Nĩ kwani nũndũ kwani wenda? Nĩsĩ mũitinda ĩmwe kuma ũtukũ mbika wĩoo. Ĩĩ, kĩla mũndũ ena shughuli syake no ũmanthi, ũmanthi. Wa video call mũsako. Twa video call, twa video call, nde aumia mstari nakwa ngaumia mstari. Twandĩka wathi mbika wesa ũthela. Ĩĩ. Twa practice twĩ elĩ, twavanga mũthenya wa kũthi studio, na twai studio. Mbathi ingĩ sya mũsakũlo wake na communication, chau. We, nĩwĩtha matetheanĩsya kana we na dream ya kwasya mũthenya mũngĩ na mũsakũlo? Ĩĩ, aĩvo nũndũ yu kuma yu twa form group twĩ high school. Isu ya Alberton. Ĩĩ, twambĩa kuimba, twambĩa kwina isu yu sya Alberton yu. Alafu yu we akola isu sya Alberton alika Kĩkamba yu. Ĩĩ. Yu ĩla walikile Kĩkamba nĩwe wandavisye, naku natiie ndwina nĩ kyaũ ndũsyoke wathinĩ. Ndũsyoke wathinĩ. Nĩmarekodite mbathi sya Alberton? Twambĩa wathi wa mbee twainĩe wa Forever Naku, ndĩsĩ kana nũwĩsĩ. Wathi twinĩte ya mũsakũlo wĩtawa Forever Naku, ndikaũtia. Oh. Metele tũtanĩsye, metela mũno. Ii, owe. Ii, mbona wathi wĩvo? Ndĩkwani, ndĩkwangũie. Ai. Nĩwe nĩthanĩsya mbika mũsakũlo. Nĩkũlya ndwĩsĩ wathi ũsu naku kavĩta. Wenda ũmbĩa kũkũmĩ weti, ũti wathi wa mbee, collab ya mbee. Ũti wa mbee, mwa, ũti wa mbee. Sisya channel ya mũsakũlo wathi wa Forever Naku. Ii. Na nĩ wa Kĩkamba nesa vyũ ngoma. Ai, Kĩkamba. Yu nĩona ai, koi naku ndĩ mũeni vaa wathinĩ we. Ai, ndi mũeni, nũndũ after twaina Forever Naku, onakwa nĩna syakwa ilĩ, nĩkũnĩte ilĩ. Ai, nĩkaa vaa kamũndũ, ĩvĩ, naĩ na video. Ĩ, na mbika video, ii. Vaa ya maembe. Ngai wathi nĩwĩsĩ mbona na, nĩko nĩndia. Nĩwĩsĩ wambere nĩona we mũseo. Ĩla we kanina ngima nĩ yũkie nesa yu. Ũndũ ũne mwa. Ĩndĩ wa nĩ ndoto ya mwĩthi mwa. Okay, so nĩmakũnie wathi wa mbee. Ĩĩ, twakũnie wathi wa mbee wa Forever Naku. Ũsimũnĩte yu wĩ backup kana mwaina ũndũ mũsũngĩlanĩte kwetha waile. O kũsũngĩlana. Aina stanza ya mbee, ngaina stanza ya kelĩ. Yu twesa ina wathi twona mafansi manendeew'a mũno. Ĩĩ. Ĩĩ, ũkethĩa comments nĩ mbingĩ mũno manasya kũna ikawathi kangĩ mwĩ sawa. Ngũkũlye, we mwene waĩ na mbathi sya kwĩta ta mũndũ yu weka tu? Ĩĩ, nĩnasyo ilĩ, alafu ve ũla yu nĩnaĩ studio, nĩ ũrekodi ũnĩ. Nĩ shoot ũnĩ. Ũshoot? Ĩĩ, video? Shoot. Ĩĩ, video, nĩ shoot ũnĩ, nĩwilĩle vamwe a video. Anombere shoot na ngazungu ngona kota mũno. We nĩwĩsĩ ũsũnga. Kũndenda nĩ ovu. We nĩwĩsĩ ũsũnga we. Ĩĩ, ovu nĩ vixen we. We ndũkona mo. Kũkũ kwĩ channel chaku ta mũndũ yu. Ĩĩ, nĩ channel chakwa, Mananja Queens. Kana kĩandĩke. Mananja Queens. Mananja Queens. Queens. Kwenye mũndũ waina? Kwenye mũndũ kwenye waina? Kwitũ family itũ? Kwitũ family itũ vai mũndũ waina. Kuwe na wathi wa, nĩwe wa ngone wĩkĩte kwaku? Ti wakwa. Ĩĩ, ndwĩkĩte kwakwa channel yakwa. Ona Forever nĩ waku? Aiye, Forever wa mũsakũlũ, lakini twĩkĩte channel syĩ ilĩ. Wow. Haya, Kawayo mũsakũlũ live. Okay. Kwani una live ĩndĩ, naku nũnzanĩsya we naku. Ii. Ĩndĩ kana mwĩ serious na kĩndũ kĩngĩ nĩ. Ai, ndeke twĩtũme mbo kavĩta. Kũkũthi, wambe kwenyu vai mũndũ wainaa anyway. Kwitũ vai mũndũ, vai mũndũ. Na kĩndũ kĩngĩ ũmie pa. Nĩ ndĩsa kũtavya, lakini nekalaa ũu ngew'a, ũndũ wĩkalaa ũu ũkew'a nũenda ina, nũew'a kwina. Nĩona sukulu yu primary. Kwinĩthya yu. Na chorus. Kwinĩthya, yani, ona mwalimũ aikũlya, "Nani ataimbisha?" Ũwe kawayo yuke. Nĩ kawayo. Malondu nĩ malomete mũtondoni. Nĩ nice. We, ndũgĩteka ũcio wĩva yu. Ũsu ndiawĩw'a. Waina malisu. Ai, ũsu ndiawĩw'a. Ĩndĩ ala maina malisu. Malondu nĩ malomete mũtondoni. Ũsu ndiwĩsĩ. Ii. Na ũla ũngĩ waĩ. Ĩla nasamie Yesũ, nethĩie Yesũ we mũyo. Waina isu. Nĩkũlya, isu mbathi syĩva? Kwani ndiaĩ mũsyae? Ndiaĩ mũsyae kana nĩ kyaũ? Nĩ kwani nĩ maina mbathi syĩva? Kwani mema nĩ maina mbathi syĩva? Ai, niĩ ndiĩsĩ isu nasya. Ũkaketha kĩla wavandie. Ĩndĩ wĩ wako, wa Makueni. Ona nĩ mbathi mbingĩ mũno vyũ. Iya. Ii, ũkainĩa, vaingĩ vainĩa ũkew'a ii. Wamama wengine. Twawaombea. Twawaombea sasa. Twawaombea. Yu nĩ na Elinda yu. Wine mbathi isu. Mbathi isu. Mwathi kamwana kana ũraina wathi wa malondu malomete mũtondoni. Ai, ũsu ona ndiawĩw'a. Yu neew'a naku yu. Na nĩwambundĩsya. Neew'a naku. Ndatĩka na Yesu no ũkĩtwa maokoane. Chao. Ũsu neew'a naku. Malondu matĩka malũme, na malondu mũtondoni, Yesu no ũkĩtwa maoko. Isu mwa neew'a naku. We, ai, ai. Kana ĩ, Yesu nũmbĩkĩte, Yesu nũmbĩkĩte. Pala maitũ tambĩka, Yesu. Ai, we, we. Ye, mwa, ona ũsu ndiaĩsa ĩw'a. Ĩndĩ nĩkũlya, kwa mũtangĩa redi, kana mbathi isu syonthe. Nĩ wa SDA, by the way. Sorry, yeah. Mbathi. Wa SDA. Ondo maitũ tambĩka, Yesu nũmbĩkĩte. Ĩĩ, nĩ serious mbaya sana. Eh, we serious mbaya. Bado ile mpaka mbezi, yes. We, kweli. Kwa nĩ waine ya, waze nĩ waine ya. Sukulu, aya, nalika high school. Sukulu itũ, high school itũ nethĩie tena nini music. Isi ya music festival. Na inanena mwalimũ, nũndũ wĩthĩa yu, ve ama scout, ve ama ma mĩvĩla, ma sports. Alafu kwĩ ithyĩ yu, twĩ talent sya kwina, lakini kwina music. Utangazi. Yu modern dance. Na inanena mwalimũ. Twa form group, netha ninye leader. Sukulu ĩyo vale, na ma confirm. Sukulu nĩtawa Mori Farm. Mori Farm High School. Moli Farm. Mori Farm. Ti Moli. Ekana na Ũkamba va. Oh, Mori. Mori Farm. Mori Farm. Mori Farm, Mori Farm High School. Okay. So, nĩ wewe nĩ mwaformie ĩndĩ kĩkundi kya kwina? How was it? Ilikuwa poa. Nĩtwesomana na mũsakũlũ. Mũsakũlũ nake? Nake mũsakũlũ wendete wathi, nakwa nendete wathi. Twĩ o sukulu o wĩsa ĩthĩe twakwatana ta nguluvu, twambĩĩa kũkũna. Twambĩĩa kwina yu ngenge, twambĩĩa andĩka gengetone. Sasa ndio wagombea hii. Wagombea hii. Nasikia kichwa, tumbo na mgongo, kifua na magoti, mikono na miguu. Yesu yu wai. Ũsu ona no kũlilikana. Yesu amwekela vandũ mwa. Ũsu no kũlilikana wathi ũsu. Ibile etwa Kelvin producer wakwa. Embe Yesu, Yesu yuwekela vandũ vonthe mwana ũyũ yani. Wamwekela vandũ vonthe kichwa, mgongo. Kila mahali. Yesu kila vandũ mwana ũyũ yani. Yesu ethaa kila vandũ. Ai. Unaina gospel nge? Gospel, inye Ngai mwenye, inye nĩkũtavya ata. Ata ngosenzya kinza, kizinga nina ya gospel. You know, no wendie yu, no ta wendie ũkakũlya yu mũndũ ta Rose Muhando, lea kwina mbenga nĩkĩ? Bongo. Nĩkũtavya ata. Kana bongo music. Kana bongo. Ata nda munge ta. Nĩkũtavya ata. Nwĩsĩ mũndũ no ũmanyaa vala nini yake ĩlikĩlĩle we. No ũmanyaa. Koguo we nĩwĩsĩ nesa vyũ kana ũkakũna nyau. Ũkakũna. Niĩ ona naĩsĩ ngakũna ngenge kavĩta. Ndikũkenga. Ndio shafasha sasa. Ai, naĩsĩ isu sya kũrap, nĩkw'o nĩkw'o nye kwanza, kuku nĩkw'o nĩkw'o. Ii. Who was your mentor? Mwĩkũna syĩndũ ici. Mamenta wanu ũkethĩa nĩ mũguĩ. Niĩ mentor wakwa maĩ a SWAT. SWAT na na mwana asu nĩ mathinĩte na meũsoma. Mwana asu mathinĩte. Na maire siku 10 nĩ manyĩnja kama mathalavi. Bulldogs gang. Bulldogs. Okay. Koguo mama mwĩw'a aji mwenda kwĩta ta moyu. Asu yu kwanza yu new'a mbathi syo ũkethĩa, ya, nĩkĩte volume mwezo nyũmba. Mwana wangu, nĩ syashikĩte. Ĩvinda yu nĩ syashikĩte. That was 2019, right? 19, 20. 2019, 2020. Yes. Nĩ syashikĩte mũno vyũ kwanza. Ai, mbathi isu. Haya mademu wasimame ama wainame. Wainame. We, wainame. Na Silas. Mwana Silas gang. Ai, ndũkĩteka. Mwana nĩ maendie. Andũ asu nĩ maendie. Makũna mbathi. Purity Mbeleke, mbethele mitamboni kabisa, etawa mũndũ ĩ ng'ena, ĩkana ĩndĩ mũndũ ĩ Madiamba Sheri. Mbethele mitamboni kabisa. Thũmana, ekwetwa Sheri Madiamba. Ũkamwona yu. Madiamba yu. Sasa, la mwalimu ambethele mitamboni kakitangala ti love kabisa, mũndũ ũtane Mister Chalo. Eze mitaa, Mister Chusu. Twĩ vaa ĩndĩ mũndũ wĩtawa ĩndĩ Kĩoonĩ sana, Club Mũtongoi yĩ Kĩseveni, asante sana. Mũndũ wĩtawa ĩndĩ Boniface Bahati, embendele mitamboni kabisa, Mũsakũlũ nĩ nake va. Mwĩ nake va we? Andũ maka, kĩveti kyake ti kĩĩ nakyo. Tabe Mũsakũlũ ambĩsĩe, masani mbaya. Eze we va we. Mũndũ ninye nĩ. Ũmũnthĩ nĩwe wĩkua. Ngami. Nye zimba. Freddy Marcus, embendele nthĩnĩ mitamboni kabisa, mũndũ wĩtawa Mrs Kivinjo. Say hi to Kawayu. Tuned kũndũ kwa Athi River. By the way, kuna bidii sana. Let me tell you. Aki mũndũ wĩna bidii. Mwana ĩkasĩte. Yeah? Nĩkasĩte. Ĩndĩ we nũmbonaa TikTok we? Tangite. Nũmbonaa TikTok? Kwanza mũngĩ yu Dibora vana mkozete yu. Kedu kwa Dibora. Nĩkakozete mũno, kaise nikaenda aketa kepo kana wĩthĩa kakuju kepo nĩ nika TikTok ako. Ka TikTok. Kala nĩ thana kwa kĩla mũthenya. So mũndũ no nĩ thana nĩ weka yu. Kaiwĩta wa mwingĩ mũno kwĩtie wa kana ndaũke, mana ndamũke we, mũthenya wa, mũthenya la tu. Ona nana ni textĩte. Nĩtũinenete nake yo. Okay. So, nĩwakũna Gengetone, nĩwazumbwa na Gengetone, maybe wĩmantha nzĩa ya kumĩla. Ya kumĩla, ĩĩ. Ũnaĩw'a ata ĩla mũnakũnie kana kashika? Hai. Nwĩsĩ ndũ expect ya. Wĩtha, nwĩsĩ ndũ expect ya kana kĩndũ kĩnĩ kĩũ hit. Mwilĩla inyũ mũkasya, Ngai tu, Ngai tu atethye. Mwarekodie kwa winya? Kwa Iramix. Kwa Iramix. Kwa Iramix. Mũnakĩtie, na nyi, vau mũnakũnaa mũicho isinga, tũndũ mwakũnĩte kala kangĩ forever. No, ũndũ tũmwasya, tũthi tũkakũne, tũthi tũkakũne, tũtatĩthie ona kaa tuone. Lakini nũndũ forever nĩyasongie nayo na yeita ya mbee. Ĩĩ. Mũna sure? Ĩĩ, nĩna sure ngea Mũsakũlũ kaa. Kawathi ka ũndũ tũtungĩte nesa ũu, nĩkeũthi. Okay. Na yu twĩ studio, yu twĩ record na mwena, no twosa ka video tũkailĩla TikTok. Ĩla TikTok yaku we? Ĩĩ, kala yu wonie, yu twĩkĩte headphones, twina, alafu nasũnga. Ĩĩ. Ka video kau yu. Twailĩla wesethĩa andũ mekũlya, kwani kawathi tũmanthĩte YouTube keva? Kawathi keva, kawathi keva. Mwasukuma nako. Twasukuma nako, twesailĩla ke audio. Wesethĩa audio nĩyasonga mũno. Yes. Nĩsongete. Twasyoka yu twamwa yu kwoswa video. Mũchina Motions. Yes. Kwoswa video. Mũchina nake kũna syĩndũ. Navalũkasya. Ai, ũsu navalũkasya. Mũchina Motions, mo ũsu akũnaa syĩndũ nesa. Ũsu waemie. Ũsu ĩ, ũsu na navalũkasya. Ũsu nĩwe waita ye. Tiko? Ũsu nĩwe waita. Nĩ Gen Z itũ. Na yu, nĩ wendo mana kĩndũ kya mbee. Nũndũ yu, relationships vinya mũno vyũ. Nĩngũsĩ wĩ ndũũ na Mũsakũlũ. Ndũũ ya nengĩ tongwela ũndũ kwasya. Maybe no mwezi wa twana ketha kwasya mnachumbiana. Mnachumbiana nyinyi. Ũvika vandũ ketha yu maybe ũwathi, no mweme nũketha yu mapenzi na nini ina take over. Kamũsiie mwĩtunga mbathi kana kĩndũ kya mũthemba ũũ. Ve kĩndũ kĩmũsiie ya mwĩtunga mbathi kana? Ai, ve kĩndũ kĩsotosiie. Kavĩta ndũkathaũke myaka 6 na twĩ ovo. Ndũkathaũke myaka 6 na na yu ve myaka 6 kumela kaya. Wambĩie record. Ndũkathaũke myaka 6. Mwĩsumana na wendo. Nũndũ mwĩkalaa ũu mũkosana, mũkanena. Nakwambia tumekosana, asubuhi tuamke tulambe glucose tuendelee. Mnakosana na nani? Mnakosana na nani? Twĩkosana oyu kwakya tũkĩle tũnenanie kavĩta. Nĩ wainĩawa. Communication nĩ? Aye, ndio. Ũla wĩnĩawa communication no. Ndisa kũke. Communication nĩ ya oleka ya. Kuna mũndũ la mwendo ndo. Oye, bala mbele logwa. Ũkew'a oyĩtwa baby, wetana na kuona ndũmanya kana baby nũkwatie ũngĩ. Yu nĩ wainĩwe. Unajua kweli? Funguka roho. Yu wathi na aine Njeri. Kele tuketwa Njeri? Ĩĩ, kele tuketwa Njeri. No keze? Ĩĩ, ĩĩ. Na wayu naguo wethe andũ react. Ndiakakũnie maslapu ele atatũ. Kwani kwa kuna are? Au ni anguni ba. Mutinya ba nere nguni. Ndio weze ka Njeri kau? Ĩĩ. Was it a true story? Yes. Hiyo nayo ilikuwa true story. Mũsakũlũ wa kweli? Wa communication wa true story. Very true story. Na yu naguo waĩva vinda yu kana ĩnĩwe? Twaĩ tũkosa. Maipa mawera vandu. Twaĩ na off. Makosa mai mao. Makosa mai mao kwa kiburi. Oh, wei. Kiburi cha ĩũlũ. Okay. So, okay, nĩwĩsĩ ũla wainĩiwe? Ĩĩ, ũla wainĩiwe wathi ũsu wa communication nĩ nĩmwĩsĩ. Wow. Namjua. Na eva yu? Kana minongo naendie vyũ? Oyu ndĩsĩ kũlaĩ. Wĩna wĩsĩ vyũ, nĩ kĩndũ kya kawaĩ. Acha no kya Mũsakũlũ. Ĩndĩ nĩ kyaũ kavĩta ũtinda ũngũlĩtye, ũkonilye nesa. Aye. Nĩ, mwĩ kũlanya ĩ mũndũ kwina na ũngĩ kwina. Yu twĩkũlany'a kyaũ? Mũndũ nũkwina na ũngĩ nũkwina, wĩna mashabiki ala maku, yu mũndũ nĩng'wa ũtukũ. Vai thĩna, yu as long as tunaeleanwa ĩ. Kumuza kũlekela vaini wana kuna simu. Aiye, nĩwĩsĩ vala nĩ. Aya, mpaka kuna nenga kule, mwamina. Mwamina wathi va? Asisye kĩsaa, asie nĩngwĩw'a mbevo. Syoka nyũmba. Welekele vau yu. Nelekele. Asante. Nelekele vau yu. Aisalai. Mwavika mwamina wathi ũsu. Twavika twambĩkĩa nue wa ngoonĩ. Promise nue wa ngoonĩ. Kana ũndũ wĩtwae. Ũndũ wĩtwae wĩw'oka. The rest is history. Hakuna mbona unasya kataka. Asante sana. Thank you so much. Mashabiki, ala malikĩte wa Facebook, nĩ kwĩna kana mũthenya ũmũnthĩ ĩndĩ. Nĩ kĩnene kabisa, kĩla mũtongoi wĩna kwa mwana mũlũka na DJ Eden Kavita. Of course, ũmũnthĩ George ndekũ, lakini ĩndĩ teithyoka. Ati bani nake mũndũ ĩkawai. Akianga, mũka mũsakũlũ. Nĩwakũtangaza live kana kĩveti kyake. Simonge ona maile ũtangaza live. Na kina tasha ben, na kana ndi. Ona maikiana. Simakiane yake, lakini, wenu wa wetu kweli wa minana. Kana mũsakũlũ yake yake uwe. Mũsakũlũ nwetha na kasaindi chikiombithĩ, ba, uko keo. Iye, kea chawe. Kea chawe. Na nĩ wake. Tumalo kwanza twende kuoneza, tutindo imwe, thina thina. Ayo, syana. Ndome ani nĩ mesi. Ndũkenosye mũno, wĩsĩ nũthĩnĩkie mũno, nĩ ova. Ai, ai, inyuĩ mũkengaa mũndũ mũthenya ũmwe, ũkatiana na mũndũ mwekalĩte myaka ĩlĩ. Ũkangengaa mũthenya ũmwe. By the way, ũkekala wiki ũmwe ũkanoa ninyie. Tũgete vuyu, kana ngũkũlye. Nĩsyo iyo andũ mambĩĩe kũmela, "Nenda support ndukai." Nengeta nĩsĩ. Nĩsĩ ve makai nĩmokie, nĩmokie. Makai mevo. No kũmantha kũle, kakũ support ye. Ũkaye weka ndũkena mũsakũlũ. Yumĩlo vandũ, lunch. Mevo. Najua uma control ata. Nwĩsĩ ndwendaa onia mũndũ ũkwenda kũ support. Na fan waku true ndwendaa ũmwonia kĩmena. Na ndwendaa ũmũneeny'a naĩ. Kangũtavĩka waĩ ve ũndũ ũsũvĩ waĩ. Ĩsi ũkethĩwa naku nĩng'ola tũkagwa. Ũndũ tũkagwa ngũtavya. Ndio kweli. Nyie ndina ũtavya ũw'o. Ala mũndũ akumalĩka nesa lunch. Ũkiwa kwĩa nesa kana mĩio ya wathi. Wona tũsimũ twa kwasya mĩio ĩsu ĩ. Kule wende choka sekethembe nĩkyo kĩna mũke mũthenya wĩna mũsakũlũ. Kaya mũsakũlũ ĩkai. Nĩmũtavya, relax. Choice ũyũ wakwa. Ĩkala. Ĩvĩse mũlĩo. Ĩvĩ. Ũmesĩ ovyovu. Ũmesĩ ovyovu. Ate kala ng'ombe kajamaa ka ũndũ kamba ka support mbandi. Yu thĩna wa mbandi sya aka nĩw'o ũsu. Yaani, challenge, tindasi nĩ thĩna wa mbandi, nĩkwenda kwasya ĩ. Challenge kĩu nĩ kĩthũku mũno, ona kwa nyie mwene, numero na nga na kwe. So kavini mũsakũlũ na kwake we. Kawe we. Kana mũndũ akakwĩta maybe, dance akasya. Kawe no kaine ya kyathĩ kĩu kyako kwanza. Na mũngĩ ndakaũke. Kyathĩ kya ngasyo saa ici. Ũkinda na mevo, lakini kĩla kĩvo, ndiĩsothi ndanzinĩ ite na mũsakũlũ. Wow. Ndiĩsothi kyathĩnĩ ite na mũsakũlũ. Kwoou etha wĩsĩ wĩmbĩta vandũ nĩ perform. We manya tũũka na mũsakũlũ wakwa. Etha nĩwenda kawai tũka. Andũ ũvinga soko nĩsyo makaĩ menda at least makanena naku behind the curtain. Yu nĩvinga soko na nyie ndi soko. Kwĩ soko, lakini nĩsĩ makaĩ metha, mwana ngũndũ makaĩ ava ũkambani mabagia ngaenda ũkenga makana kawa pete yabu no sawa. Apete yabu no sawa no nenekela. Wetwa Mbosi Ali, ngona Mbosi Ali walika, embere kajunda, ngona Mbosi ono malikete. Wetwa Mbosi Ali. Mbeka dio beta kakande. Yo akwatĩka vana ning'o weko ntone. Kana kwete TV vambe. TV ya vyuma murondo kana ndokome. Yo nĩ ũndũ embere kavyu. Na wĩva. Imagine. So, yo ngwenda kueleza nĩ challenge ũtonya control ata challenge kya kwĩthĩa mũndũ. Maybe akakũna simu. Of course, ndesa, mzako ndesa. Makũna. Ndesa kila simu kila saa syonthe. Ndesa. Utakatiwa na kila mtu. Lazima. Na yu ũtonya control ata kana kwĩthĩa nũndũ wĩsĩ nesa yu. No enda. Kana mwenda twana ita kana mũrone mũketha nĩ ngũbi mũrone. Kũtwaana. Yu kwa mũsako nesa ukamoka kwa choka thamba maboko. Ũkathamba ũthyũ ũkathi ũkamakoka. Aye. Aye, mwa kũtwawa. Ũcio no bawe mũthenya ndwe. Eka nĩtũtwaana, lakini brand sitũ syaneveva. Syaki kwani maneti ndabeka kwata kũtwaana kwa brand. Aye, onetha mwa, oyu e, eka itwambe kuwa mũyo wa kũndate. Mũyo, none mũyo wa kũndate. Myaka ĩsu yonthe 6 kwani yake? Ai, we nwĩsĩ bado tũyanĩtye. Twavangĩte twendete myaka 10, wĩsĩ ata we? Ani mwĩna mĩvango mingĩ nene. Mwĩsa ũtianĩa wa lelo. Thank you so much, mashabiki na maliki thina msambore kabisa, tukwenda na mũndũ ekawayo nĩ kana ndio maũndũ maingĩ ĩũlũ wa wathi wake. Wambere nesa kana wambia, wĩna mbathi syaku mwene sya kutiwa. Kana isu ya mũsako. Kana na isu twinĩte ya mũsako. Na mũsako nĩwetha ũtetheesya kũtunga, maybe ũkamwĩa, wa, nzo ndetheesye va. We creativity yaku we mwene ta mũndũ. Nĩ creativity yakwa nũndũ isu ngũtavya isu ilĩ. Naandĩkie nĩ weka ona atesĩ esiethie nĩnumisye wathi. Ona ũrekodiĩte kwanza? Nĩrekodiĩte. Okay. Kwa kumbe kwa syĩndũ syaku, mbathi syaku, kwa kumbe no ũtosonja mbandi yaku ya mananja. Ĩĩ, ne, ĩĩ. Okay. Na yu nũndũ nonesi ũtungu ĩvinya. Na yu ta yu mũndũ yu mwendũ. Nĩmũtetheanasya kũtungania, ũkethĩa mũndũ akakwĩa, "Mbathi ndelesyo kaa." Ndĩkĩye kalaa, kaa wĩsĩ kana vaa velika ata, kana ũkamũkũlya, "Okay, wathi nũũ naumya w'onthe, nĩ nũũ yu?" Ndavye vala ve makosa. Kana ve wĩlĩ ata? Before ũthi ũkarekodi. Nĩtũtethanasya. Wĩanĩsya mũsakũlũ, nĩ mũsakũlũ, nĩ husband wa mũthemba wĩva? Nĩ potential husband waku. Nĩ potential. Kau no harusi. Mũsakũlũ ĩ. Kavita naku nũnandete. Ai, avu weta. Ũnaweta mũsakũlũ ngakĩtwa blush. Mangai. Malikana mũsakũlũ ũsu waku, mangona mai. Nĩ mũsakũlũ wanyu kũũja, wĩndĩ kwanza nĩ mwĩsĩ ũkavya mũsakũlũ mũno. Ndako mweta yu. Nũsĩ no ethe ndwĩ na mbesa, lakini you are good in other terms. Sana kwa hiyo la ziada. Ndio ino chakele tuka. We, we, we. Anyway, mambo iko sawa, na ningwĩw'a mũyo, kĩndũ kya mbere, kwĩtha wĩkasĩte mũno vyũ, na nĩnaĩw'a mũyo. Yu o yu, no ndo tũvya indi challenge, kana mwĩ nakyo maybe ta wathi. Mwamwe tũsonga na band, mwĩ elĩ, maybe kwa, yu nĩ mũsovya kyathi kya, tondũ no nĩ akina tũsho bet, maybe. Mavanga, mawanga, lĩ, mawanja ũ. Nĩ mũvange kyathi kya mũthemba tosi wĩthe at least mwĩ elĩ, kana mũkũsonga na band, yu kenda nĩ live band. Mwĩ elĩ, kana ũkakũna, no ũkũna we weka. Another live band twĩkũna twĩ elĩ. Mũsakũlũ evu. No ũtavye mũsakũlũ kĩla vandũ. Pala nĩ, nĩvo wĩ. Tumalo tumwĩthĩe vanza, okia mbetela. Akwĩvĩra. Ũkavĩ tũkakome. Weta mũndũ. So kwa kuve band. Yu kwa kuve mwe support wa mwelo support wa mweli. Ethe kũsapotiwa, matũsapoti. Mĩio ya ndanzi, mĩio, ngalĩ ya bandi, ngalĩ ya sio wasiva bandi, uyu. Kila kitu. So far mwena kyaũ mũtonya kwasya mwena kĩĩ kana kwa kuve mwenda ũsapoti wa ata yu? So far, so far, nĩndĩ twenda ũvangĩthya kyathĩ. Nĩndĩ twenda ũvangĩthya kyathĩ yu kya mĩio. Okay. Mwena collab ĩngĩ yũkĩte? Eka na mĩio yu kyathĩ. Mwena collab ĩngĩ? Ndũnesa ĩw'a collab ĩngĩ ĩvikie YouTube ĩndĩ? Ĩndĩ mũkũnie ĩngĩ naku? Twĩna mũsakũlũ. Ndũmĩw'ĩte, lakini bado ĩsu ndĩna video. Tũneekĩie nĩso, kana nĩyo? Ĩngĩ? Ai. Ĩngĩ mwĩkwatĩanĩsya mĩtũkĩ nenyu manenyu. Mwĩsũvĩka vamũsyae mũkasyaa kĩla mwaka nũndũ mwetela wavyũka mbo. We, kũkũ, vena collab ĩngĩ yũkĩte? Kũkũ mũlekilye, actually mũlekilye. Nĩtũlekilye. Yĩla wata? Sweetie, Sweetie Makwata. Sweetie Makwata. Nũũsu. Yĩtawa Sweetie Makwata. Ĩka moja maũndũ nyi. Sweetie Makwata. Sweetie Makwata. Ona bia ũsu no brief. Welete kyaũ wathi ũsu, welete kyaũ? Wathi ũsu ĩ, weletye, nĩnolwa nĩkĩ? Nĩ kyaũ kĩla ĩ theme nene mũno vyũ nĩ ya kyaũ? Ndona kwanza kĩcho kĩĩ, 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 na kĩĩ, na kĩĩ. Twasye theme nene nĩ, nĩtavĩtye mũsakũlũ, ekane na aka. Nĩngũmũsyaĩa. Ah, maenzo syaĩa. Ekane na Tina, ekane na baby mama wake, ũke mũsyaĩe. Ana mũsyaĩa? Kwa hiyo no wera wĩ maanisha kwani? Ihi, kana ĩkokĩte. Ĩla sya no mbogola mbandi wa mbogo ya kana. Nĩngwareka mendi. Ngaenda mbandi, nĩngatia mendi. Alex Mwango, then Utawala maũndũ me fit kabisa, Alex Mwango, and then Utawala maũndũ me sawa kabisa. Mwĩkĩani wa mavu. Ndũramengela mavu namo. Kwĩweta wenda ũsyaĩa mũsakũlũ na. Namo maĩkĩa na mavu. Mũraka ndienda nĩkĩte na sister Sarah. Ta mũndũ mĩkĩa na mavu. Wona? So, kwa kũvĩ, wathi welete, wĩvanga ĩndĩ mũngĩ na makwata kwa kũvĩ. Ĩĩ. Mũkwata na mwĩ elĩ. Twĩ elĩ. Mũsyae. Tũsyae twĩ elĩ. Ai, mbona mwĩna maũndũ mazeo? Mwĩna dream nzeo. Ĩndĩ kwa kũvĩ ũla wĩka masabu yu, ndũ wa wendo, ĩ. Wĩa zangi mu, kĩveti kyakwa na ĩkũlya nĩngũmbendete, nĩngũmbendete. We yu nĩwendete mũsakũlũ mũno, kana nĩwendete mũno? Ai, nĩwombendete mũno. Nĩ mũsakũlũ nake kwa mũsakũlũ. Nĩwombendete mũno. Kweli? Weka masabu nĩwĩsĩ nũkwendete. Neka masabu yu. Nĩwombendete mũno. Tiwe? No, nĩmwendete, lakini nĩwe No, nĩmwendete. Wona yu. Nĩmwendete, lakini nĩwe ũmbendete excess. Wow. Mũtwara Rose nende. Kavita ndweke ũsembethya Alosi na tũivi. Na mwĩke Alosi nende tũkakwatĩsya ũndũ ũngĩ tũkamanya kana ndũisoko tũkayoka na tũkwatĩĩa. Yue, Alosi kwa yambĩa tũtatwaĩte mali, atetete mali kwitũ. Na no wete. Na no mwetelanga mantha mbesa. Mantha jana tuwete ta azoi wa mujina monthe na akaewa. Muke mumusange. Tuwate masagu ange beta soko beta tunoetie kukwa. Ai, nende munoetie. Utunoetie ithie. Ai, na bado. Ndio maliza matava. Nende itwambia. Nende itwambia. Ai, mai itinda mundu soko, soko muima. Nende twambia. Okay. Anyway, now, nene on behalf of men. And me and 99 others. Nitagita na me and 99 others. Nene yake anyway. Tusoke baande no meiyo nene. Ni katumi no masema muno bio. Mĩio ya mbandi, mũkwenda? Ĩĩ, mĩio ya mbandi ĩtwenda. Kyathĩ mwavanga mwĩkĩe ndĩ? Kyathĩ twĩvangĩthya mwei wa 10. Wow, kuma mwei wa 10 kwa peke. Na nĩ vakana mwĩ namba weta? Bado tinamba weta, lakini nĩtũmũ inform. Okay. Mũsakũlũ nĩ mũndũ wakwa. Na ndi, mũno nĩ mũsyai ndithataa mĩtũkĩ. Ngũka kyathĩ. Thank you. You are welcomed. Ngũka kyathĩ, karibu sana. Ngũka kwanza nĩ support, nĩ ngũka mũsupport mũno vyũ. Nũndũ Mũsakũlũ nĩ mũndũ wakwa. Ndano macha, ndĩsĩ macha ke ũmũnthĩ. Mwa wĩ ũkamwa. Ngũka kyathĩ nĩ wĩvika. Vakĩthi kĩndũ, tũmũsupport kana wĩthĩe at least, yĩtona mbandi ya mbee ũsonga na mbee. Vate ngũyĩ vandũ mwena bidii. Vate ngũyĩ vandũ mwena mbathi nzeo na mwena creativity. Ila yĩ kali kabisa. So, no sio kethia na ushabiki wa mino sisi uka, sisi uka, ya kweli, andũ asu welo support. Kwa hiyo kĩndũ kĩseo, by the way, wona andũ ĩkasĩte. Wona mbandi ĩkasĩte, wona mũndũ wĩna bidii wake ta mũndũ, kũseũvya brand yake, kũseũvya kĩndũ kyake kĩseo nesa mũno vyũ. Wona ka bidii nĩ kaumĩla vandũ. Mũsyaĩĩsya wakwa make sure nĩ wa mũsupport, kana wĩthĩe maũndũ me fit kabisa. Wone kawayo. And of course, wamwona ĩndĩ, ũkamanya kana ĩndĩ, nũndũ nonie. But then nĩ mwĩtha mentor wenyu nũũ yu mũkũnĩte design ĩsu? Mentor wenyu nũũ? Mentor witũ no ithuĩ. Nĩ mwĩ mentor? Ithuĩ nithuĩ twĩ mentor. Na mwĩw'a mwendee nesa mũno vyũ. Twĩw'a twendee nesa kabisa. Pena ni, pena, vaita kwa akina Rashua Bet na akina Kanadi. Na maendeeo nesa. Maendeeo nesa vyũ. Masisyo ngalĩko ĩsu ĩngĩ mwĩona ata? Mamweza ũvika vu, kana maybe nĩpo mũkĩte, kana kwa kũve, mwĩmo, mwĩna nini ya, mwĩmelesya mata. Of course, Kanadi na Kawambu mekasĩte piũ. Yes. Na level yoo nĩ ya ĩũlũ, by the way. They have respect, wako sawa kabisa. Na ona ithuĩ twĩvoya, ona ithuĩ tũvike vau. Okay. Contribution yaku kwa Mũsakũlũ. Kuma ĩla ũnalikile ĩndĩ yu mwakũna kĩndũ nesa, ĩndĩ yu mwakũna kayu. Nũkw'a kwa iliwe ta mwe, nĩ ta ũtetheeisye, nĩ ta ũekie kachumbari. Nye ngwĩw'a, ĩĩ. Kaingĩ mũno kwanza. Na katũlũ. Mboka yĩ mbuĩ yo, nũndũ Mũsakũlũ we nĩ mũtungi, ĩĩ, we nĩ mũtungi mũseo. We, kĩla kĩlakĩte. Kĩla kĩlakĩte nĩ kyavika. Wow. Yeah. Ũmwĩkĩe bidii mũno vyũ. Mũndũ ĩkasĩte, tũikũvalũkya mwana. Mathĩna nĩ meva? Ũkatewa. Mathĩna ala mwĩna mo nĩ meva? Mathĩna, ma challenges no twasye kũkatewa. Syĩndũ ta isu. Mbesa sya recording. Ĩĩ, ũkethĩa mbesa sya recording saa ingĩ, mbesa sya shoot. Maũndũ ta asu nomo methaa me challenges. Okay. Kwa mũndũ wembe wendo mũ support wĩthĩa ĩndĩ. Mũndũ ũkwĩw'a e ready kũtũ support. No amanthe kana akamantha Mũsakũlũ. Yes. Ũtũ support either shooting, either recording. Ĩĩ. Imbathi nĩ imwe nasyo. Ai. Mbathi siya thĩna kĩla kya wĩsa ĩthĩa ndwĩ na support. Mbathi sya kwĩwandĩka kana ũkĩtaa na mũtwe? Ai, kote nandĩka, yu ona natunga mũtwe, mũtwe nĩwĩsĩ ũlawa. Ĩĩ. Nye ngilasya ngomete ũkavĩta ngew'a wathi woka mũtwe saa 6. Ngosa simũ, ngarekodi na ndikoma, ũnĩ kwakya ngosa ĩvuku. Ai. Ngaminũkĩlĩĩlya wathi. Mwasyai maku maikwasya nĩwaĩte mana? Nye ona asyai makwa nĩmalete. Nĩmalete ũvoo wa wathi masya ndwĩsoma waina. Okay. Nĩmalea, ĩvinda yu nainaa ngenge kwanza. Ĩĩ, ĩvinda yu nainaa ngenge. Nĩmalete. Lakini yu ĩla twainie Forever Naku, ai, inyakwa nambĩie, kwatĩla vau. Yeah. Yeah, man. My mom. Ona keke ya mzee. Yu mwene yu kaka nu wa ngoni. Ĩĩ. Akainaa nyũmba kĩla ndatĩka. Aini. Wesethĩa. Na mwendo wa rũngĩa nwa mũsyĩ. Akasya kawayu. Akambĩa, "Mamu, kwatĩlĩla vau." Ĩĩ. Ĩthe akwa. Nakomania ambĩa, "Ino inye no ũvataa wathi." Wendee nesa. Ethukĩĩsya jina yu mũndũ TV. Ndo makĩte na yu. Kama kĩte na yu. Mathe. Etawa Irene Kamande. Wow. Nĩ Mũkũyũ. Ĩĩ? Salimika sana. Your mom is a Kikuyu? Yeah. Oh, we half caste. Nĩ half caste. Mzae wa mbere wa Muthama tu. Mzae etawa Bernard Muthama. Ketheka sana. Okay. Twĩ live vaa Mũtongoi. Na bado no twĩkasĩte. Kũu nĩsĩ Kĩkũyũ? Kĩkũyũ nĩsĩ. Kethya mũkethya inyia aku na Kĩkũyũ. Mũkethya na Kĩkũyũ, mũkethya na Kĩkũyũ kidogo. Mũkethya. Nũsĩ tuyaisone na Kĩkũyũ na inyakwa. Mũneenie tu. Lakini eke mũneenie nũndũ wĩ Mũkũyũ. Na ndũkanthekee na ng'oa. Ina ndikĩsĩ nyie. Kwa ndo mane. Ũgeithĩke. Ũgeithĩke na mũkome wega, nĩtũkwaria rũciũ, nĩngwendete biũ. We na mũtumĩa waku, mũtumĩa, oh, mũtumĩa tene nĩ kĩveti. Kĩkũyũ kĩĩ kyenyu nyie. Mũtumĩa nĩ kĩveti sivyo? Mũtumĩa nĩ mũndũũme. Hapana, mũtumĩa waku kwani nini kĩveti? We, kwanza nĩ Kĩkũyũ. Ũcina tino? Mũtumĩa nĩ kĩveti. Ndi we, nĩ Kĩkũyũ. Nye nĩ ũtavya ndisyawa, inyakwa e Mũkũyũ, lakini ndaisonenia Kĩkũyũ. Na mwĩthĩĩnda tũnenia Kĩkamba. Ai. Ii mũtumĩa nĩ kĩveti. Mũtumĩa. Mũtumĩa wakwa. Mũtumĩa wakwa. Mũtumĩa. Kĩveti kyakwa naĩle ũkĩta mũtumĩa wakwa. We ũnasya mũtumĩa, vandũ wasya mũtumĩa. Mũtumĩa. To kĩndũ kya mũthemba ũsu. Ai, we wĩ Mũkamba, ũkĩtaeka. Yes, right, methene support kabisa indi, Jira. Mombasa County, Kazelo, Maestro, Kambe, Filo, nĩ ketu. Kwĩtwa Filo. Filo. Kwĩtwa u? Mambĩsĩ u. Wena kwindi kwa kĩla vandũ. Nye nĩ ũtavya nĩ masyĩtwa maingĩ. Nĩtawa Filo, nĩtawa Promise, nĩtawa Kawayo. Matungulu West politics, membe maũndũ me fiti kabisa. Alex Chukwa, Mwango. Nĩ mĩtamboni kabisa. So, mimi nĩ kana ĩndĩ yu twamini kũlĩlya. Eka yu, eka ĩndĩ yu, you are nani? You are parents. Kana nĩ mekwete no wapika kwa Kawayo mwandu kale rukeje. No makeje ĩndĩ mekwe moyo. Tukenuka mana. Mwa, mbogi ya Kayole, mũketheke sana. Wa Kayole? Aiye, ti Kayole, si wĩsilya. Mbogi ya Mananja, mũketheke mwĩ onthe. Mafans makwa ma FB mandavya makethye, by the way. Msalimike sana mkiwa wote, nawapenda. Mafans wa TikTok. Nawapenda sana, msalimike sana. Kwa bahati mũkezotanĩsya mwĩkata yu. Kwa bahati nyumba ndikatanĩsya. Kwa bahati na ndina mũvoya naĩ. Ĩkatanĩsya? Mwana si, mwana mali ata. Yu ĩkatanĩsya, tyo, twĩkata Ngai. Mwenye imagine mo. Mwanĩĩa. Ngwĩta kũya. Namba no yende mpaka kĩto vina nthoni. Vena vina nthoni by the way, kĩta kwa imwe nũndũ wa wathi. Kĩta tanĩisye nthĩ no mamutha maitũ. Nĩthĩa. Lakini we, mboya isu syaku siũvika. Kĩtaa kũlya, kĩtaa kũlya, nĩ kũlya. Ũndũ makũlya, sasa makatanĩsya yu, mathi mavia pa, nĩ matungĩte, mathi matungĩte, maybe nĩ sure mathi ingĩ mũtungĩte mwĩ nasyo. Mwenda kesa kwina tio. Hey, nĩ mwende all the best. Mwa nĩ nondu. Nĩ nondu. Aye, mũndũ kethe nondu. Nĩ mwende all the best. Ĩkĩ ivi timu na vio. Na nĩngĩ ndĩ, mbogia kwa mbere mamakĩte monthe, tio? Nĩ. Party ala yu kũ follow. Na ende yu makai ende vala makai meta mete. Vai mũndũ thako mete, tu kibulani, kero isi ya kaisa. Na namba yake kwa kungu kuonya. Vai namba tu kuonya. Mose, mati nĩ makunĩte. Kabisa. Nende we no manono de na musakulu waku. Njitinya na mwe mwenda na mwina kana mwe maceleb. So, Facebook ĩtawata. Facebook nĩ ta Mananja Queens Kawayo. Angu follow. Hai, ndwĩkatĩĩe. Angu follow. We, ndũndĩkĩe ithyonthe nĩ ngitinya nĩ wega. Kĩla mũndũ nde follow. Facebook, Mananja Queens Kawayo. Mananja, Mananja, imagine. Mananja Queens. Mananja Queens Kawayo. Ai, what's up? What's up? Mana wete ya manaki. Mwana kwa, mwana syana. Mananja Queens Kawayo. Mwana nai. Ya, wena 23K followers. Nĩ wewe kĩkune ndiani na kuya mwana ũithamba mwaka wayo na mwana aku. Ndũkĩteka. Waza noe. Ai, nye nĩ wa Arsenal siku zote. Kwata, kwata, kwata. Kwa kala la Arsenal mwenzako. Ya, wa Arsenal. Ino sisi. Timu kubwa. Kabisa. Kabisa. Bana, bana, thĩna. Weekend wetu kwa mbele mabela yu. Man City. Community Shield, tũthatia thũku sana. Wa chumwa iketha kĩthũku. Ĩ kabisa. Mwana bana mũsee waku bana katũna mũchina. Mwana kumwai. Nĩ wani follow. Ĩĩ, ndũsisye. Thank you. Akwene follow kwani nũndũ kwani wa. Kabisa ndio follow. Kila mũndũ. Kila mũndũ. Follow yende we. Yu onanga kulwa we mũndũ wa kulwa kae no follow etwe. Ai, iwe no follow yete nĩ mũno piũ. Kwanenge. Kwanenge TikTok. Aya, TikTok. TikTok nĩ ĩtaga Kawayo. Yilyo Kawayo. TikTok. TikTok. Aha. Aya, kũfollow vona. TikTok wĩ Kawayo. Aya, nthĩnĩ wa ala mangĩ batila vapo. Ĩndĩ iva tatu za mbesa ĩndĩ. YouTube, no follow, no follow bado. YouTube. YouTube nĩ ta Mananja Queens. Mananja Queens. Mananja. Kila jambo kama one mwana tambaji ukete alizipe ona mũndũ. Ina, akuna iketa nino. Nĩ kwa Mananja Queens nthĩnĩ wa YouTube. Twathi kwa ndani na mkumu sia isi kana wethe ende, tamina support. Mũndũ ũsu nũketha mwĩĩtu ũsu ena bidii mwingĩ mũno. Piu. Kuna kuzi nĩ kwenda kweli mena mbathi nzeo mũno vyũ. Na wa follow channel chake nũkwĩthĩa pena bidii yĩvo. Na nĩngĩ ĩndĩ, what next? Video, Emma? Ũnĩ yu. Ye? Ũnĩ yu. Ĩndĩ bwe naku ĩ? Ai. Ũselewasya penzi kweli? Ũnĩ kwacha. Ona ti ũnĩ wĩoo. Ũnĩ kwacha, guys, andũ ma Pipeline. Tũkomane Pipeline ii. Nĩna shoot Pipeline. Ũshoot wathi wakwa. Blackwood. Wa Blackwood? Okay. Blackwood. Tũkomane Pipeline ii, Blackwood kwambĩĩa saa 4, nĩw'o tũkambĩĩa shoot. Yuzi nĩ waku weka, yuzi. Ũsio wakwa nĩ Mansolo. Nĩ Mansolo. Ndio hiyo sasa. Muzako na koke. Aiye, ũkatwĩke vixen. Wĩta wathi? Wĩta wathi, wĩta wathi. Wathi wĩtawa Nĩkinĩte Wanza, Nginĩte Wanza. Wenda kũla Muzakulu? Nĩw'a no isi kĩthũi. We naku, naku. Kwatia kolokolo ũsu ĩ. Ũkũkwatia ndanzini. Nginĩte Wanza. Nĩ Nginĩte Wanza. Asante. At least amwe nĩmetha na mũuo. Nĩmeũkoma na mũuo. Mew'o. Mew'o matana. Aiani. Asante. Ũnenge namba ya simu. Namba yakwa ya simu. Na isu namba isu ya simu ĩndĩ nĩwe atumine. Namba isu ya simu wa no ne watu kakona yu. Mekuna. Nengana, nengo pin hapa. Namba yakwa ya simu nĩ 0746 964 751. Namba isu ya simu manewa ti ya kũna yu. Nĩ sawa kũna we anyway, lakini ndika thĩna simũnĩ. Kawayo no elo koma. Kawayo no elo ĩnũka yuko kube. Mazai mathũku Muzakulu eva kuo kuna simu. Namba ya simu nĩ 0746 46 964 964 751. 751. Asante. Nake mwa yani. Ũmantha kĩla ũnenga yani, mwana ũndũ yani, mwa etata mwa kũzoom nesa, makaeta, makaũchoka. Ai, nĩwe mwenye Ngai ndũkĩte. Kũkwata makamera esu, mwa ngakũlya mũndũ ũtonekana. Akasema 0746 964 751. Asante. Good. Aya, ndwamina. Katwenoke. Yeah. Kukwini mũsaizi wakwa kama kawa ĩndĩ masaa nĩ mwasu ĩndĩ mauminie kĩndũ kĩndũ. Nĩ makũna? Nĩ makũna. Kana ama, kana ama ngũkonya. So mũsaizi ĩndĩ, vau tũkĩa ngithilo nthĩnĩ wa kĩlungu kama kawa. Nene ngana ya mwiso katwenoke biũ. Mana ĩndĩ mũka mũsumbwana kana keni na kuma kasumbwana na kunye ndipo. Na mũndũ mĩtambo nĩ kama kawa nthĩnĩ wa club mũtongo ĩtona kama mũndũ ĩka wayo. Na ĩndĩ, of course, mbathi syake nĩ nzeo mũno vyũ. Nenda ũthaũkĩe wathi ũsu, nĩw'o tũsokela ĩngĩ ĩndĩ. Ena Mũsakũlũ collabo ĩla yĩetie thĩna vyũ. Ĩĩ collabo ya mwaka. Last year nena collabo ĩla ya mwaka. Ĩna ya mũndũ ĩ Kenyatta Showbet nake mũndũ ĩ, kana ndi, lakini itweteiwe ĩla yo. Ĩna nĩ ĩla yo. Kĩndũ kĩseo nesa, kĩndũ kĩvange nesa mũno vyũ. Aikwĩa nesa kana nĩ promise. Akũtũlikanya naku. Nĩ promise. Nĩ promise ũnũwe wa ngone, baby. Asante. Ndũkethukĩsye mwange wa syando. Ine ya mũkonzi wa zaidi nĩ ũtuma nĩ kwa. Aye, mũndũ. Tukwatyo witũ tuonanie mapenzi, darling. Na rũyongele heshima twake boma. Koguo kwa kupewa yu live band. Nĩ ine ya Mũsakũlũ wasya wa kwambata. Na ũndũ ũshaut wĩna kwa wasya, pe wasya ũkete kwina naguo, tũla wasya ũshaut ana andũ ketha mũndũ ainete ĩ. Ũketha wasya wa kwambata nesa, ũke. Ũndethikĩĩsya wasya, ũvange thikĩĩsya mbandi kumĩtwa va. Kama no vava vave wĩa, na ningĩ no sawa. Kati kama kosoe. Lakini sauti yako iko sawa, ina nini? Ime maintain. Si ndio? So, tunashukuru sana na kazi yako ni tamu kabisa. Mawĩtwa wa Kelvin, and then kwanza, follow na andũ mea nini? Na ũrũme screenshot. Hey, thank you so much. Vano dia mũtao, dia mũtao, mũtao, kĩla mwana mũtao, dia Mũsakũlũ. Thank you so much, mzee witũ, ĩndĩ kama weekend yaku ĩkwaĩle kabisa, ĩkubambe kabisa. Na nĩngĩ twĩthana nthĩnĩ wa Monday edition, nthĩnĩ wa Kyavya Ngwatĩlo. Ũmũnthĩ, kama kawaida nake mũndũ ĩka wayo, na kuna shughuli nesa wa mũno mũno mũno, thĩnĩ wa wathi wa Ũkamba. Nĩ wĩye tũkathie wathi wa Ũkamba. Twende naguo vaasa mũno vyũ. Twĩthĩwa nthĩnĩ wa Monday, nũkwĩta kũtethya ũndũ nosie Community Shield. Laisi mũno vyũ. Nũkwĩta ĩndĩ Arsenal ĩkakinya mũvĩla na timu yĩtawa ĩndĩ Manchester City. Kakũna City ta ngũa, na ndwĩsa kĩkombe kĩu. Na twĩthĩa na va Monday. Nĩ kũkũ EPL nĩ ĩsyokie, kĩla weekend ũkethĩa maũseo nĩ maingĩ. But 21st, kama kawa, the champions, makathoka na Coventry City. On Friday night. Ngetha va mũthenya ũsu, 21st. Na ketha kĩnene mũno. Kũkũ EPL nĩ ĩsyokie. Ũyu jibambe sasa, jibambe na weekend yako. Twĩthĩane mũthenyanĩ wa Monday. Nĩtwa mwene mũlĩko na DJ Adrian Kavita, na of course, mũnthĩ nĩ nake mũndũ wĩ Philomena. Ai we. Kawayo. Mũkaa Mũsakũlũ kwa ũkuvĩ. Twĩthĩane mũthenyanĩ wa ũnĩtiwa nesa mwa.